Wal fi'lu yu'rafu biqad wasini wasaufa wata ita nisi sakinati. Fi'il diketahui dengan qad, sin, saufa dan ta ta'nis yang sukun. Al fi'lu yu'rafu biqad. Fi'il diketahui dengan qad. Contohnya qad aflahal mu'minun. Qad yakumu zaidun. Qad di sini masuk ke fi'il madi dan fi'il mudhari. Sin sayaqulu. Sin masuk ke fi'il mudhari. Saufa ta'lamun. Saufa masuk ke fi'il mudhari. Ta ta'nis qad qamatis sholatu. Ta ta'nis masuk ke fi'il madi.